tłok, wszechogarniająca duchota. Zawsze ciemność staje przed oczami. Gorąco, ciasno, bez powietrza. Jak wtedy. Zamknęłam się w szafie, jak byłam mała. Bawiłam się w chowanego. Byłam taka mała. Ta gra i moja własna kryjówka. Nikt mnie nigdy nie znalazł. Zawsze wygrywałam. Byłam taka szczęśliwa. Do czasu. Do wtedy. Nie mogłam wyjść. Oczywiście mnie nie znaleźli. Czekałam, aż zaczną krzyczeć pobite gary. Chciałam się ujawnić, ale nie mogłam. Nie mogłam. I ta ciemność. Wszędzie. Zaczęło być gorąco. Wołałam. Ale przecież na dworze nie słyszą. Nigdy nie słyszą. Duchota. Zaczęło być tak ciasno. I strach. Ten paraliżujący strach, kiedy po prostu chcesz zniknąć. Zniknąć w tej ciemności. W końcu mnie znaleźli. Ale strach pozostał. Proszę.
Mamusia cię kocha. Tatuś cię kocha. Mamusia cię kocha. Tatuś cię kocha. Mamusia cię kocha. Tatuś cię kocha. Mamusia cię kocha. Tatuś cię nie kocha. Tatuś cię kocha. Mamusia cię nie kocha. Mamusia cię kocha. Tatuś cię nie kocha. Tatuś cię kocha. Mamusia cię nie kocha. Widzę je, są wszędzie, obrzydliwe, chcące cię z każdej strony obejść, niepostrzeżenie. Małe, czarne, skradają się, gdy tylko obracasz głowę. Pająki, szybkie potwory. Od dziecka straszone nimi przez starsze rodzeństwo, które myślało, że mnie też to będzie bawić. Pająk za twoją bluzką, pająk w twojej książce, pająk obok ciebie. Mówi się, że w ciągu swojego życia w trakcie snu zjadasz x pająków. Pająków. Każdy taki wydaje się mały pajączek, może być bestią, która tylko czai się i czeka, żeby cię wystraszyć. Te ich nóżki, które sprawiają, że w okamgnieniu przemykać mogą koło twojej twarzy leżącej spokojnie na poduszce. Każdy się czegoś boi. Tylko ja widzę je wszędzie. W tramwaju, na uczelni, w domu koleżanki, podczas kolacji. I choć teraz jestem już w stanie sobie poradzić i się opanować, to uczucie, że one są obok, nie daje mi spokoju. I chyba już nigdy nie dam.
Mogę? Jutro. Dziś jest dziś. Jutro będzie jutro. Jestem sam. Smutno. Inny. Kiedy mogę to dać? Nigdy. Jesteś inny. Dziecko, mama, babcia, koleżanka. Proszę. Tak ma być. Tak ma być. Idealnie. Różowo. Dziwnie. Nie chcę. Odlotowo, dziwnie, boli i
Przede mną nowy etap, nowa uczelnia. Mam nadzieję, że koszmar z technikum się nie powtórzy. Dalej słyszę ten szyderczy chichot. W klasie odzieżowej byłem jedynym chłopakiem. Na początku byłem szczęśliwy, ale szybko zorientowałem się, że te 4 lata będą najgorszymi w moim życiu. Od razu stałem się obiektem drwin. Każdy mój ruch, ubranie, gest był oceniany i wyśmiewany. One były bezlitosne. Teraz zostało to za mną i boję się, że w nowej grupie znowu będę z samymi dziewczynami, które będą widziały we mnie tylko powód do śmiechu. Boję się kobiet. Brawo, brawo! Start pod mostem. Echa. Dzieciństwo i nie tylko. Bo co tak słabo, Bilni? Ja wiem, że nie macie sił już. Koniec dnia się zbliża. Dziś jest jeszcze dziś. Jutro będzie jutro. Naprawdę. Brawo, brawo. Ale mi się tak podobał. Prawda. A uśmiechnął się! Jest dobrze. Słuchajcie, no.